Non akai lake kethek kere kachingbai akai pina. Bangso kethek kere akai along kecharli henlo kenangsot nailo. Kecharli jongsi ave te pirthe kedodun akesung thepik khangjang lapen kepaprangdun akesung do. Karbi Anglong District along kacharli anat kepangkrevi ajok kedamtang Satlang angthek abangke kepaphi hup asonsi thekponlong. Laso ajok Education EM Richard Tokbi ahin pen kecharli anat mesen nangji pu akemang pen ajok Karbi Anglong arlo hamphang asong do-an aphan school tin along kahumri dam mate kacharli anat kapachingthurji aphan akemang padopon. Sonsi kedamtang Chiti niphai ingkoi arni Langsomepi Block keparlo Phuloni constituency lapen Langhin constituency angkang Palong Thomas School lapen Phelang Kro LP School, Kat Teron LP School lapen Habe Kro LP School along KYDO asong atum kahumri padodam. Bangso ahut maiphu Rangsina Rongpi pen kejapon along kongchunbang Mohon Teron, dunmaiphu Jackson Teron atum cherap chetodun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.